assistance humanitaire d'urgence, hiɗe wondi e Nene Bureau Mondial ɗen ka meɗen seere ɗo ni. On va la faire une grosse surprise. Alhamdulillah rabbil Nene. On jiɗe jam? Nene. Ɗon e jam? Ɗon anndi ko ɗum addi men kam on kiikiɗe ɗo? Ɗon anndi ko ɗum addi men ga? On annda? Hee, awa sene ɗo. Sene ɗo waɗi ɗum. Min holla on ɗo goɗɗo. Ari ɗo. Ndaara so on anndi tawi oɗo anndon ko on woni. Ɗon anndi oɗo ko on woni? Ɗon anndi ko on woni? Ballo. No. Ballo. No. Anndi ko on woni? Nanditi. Ko on woni? Kono biro am. Fanke nene. Fanke no kono bay wari. Fanke no, fanke no, fanke no. O anndi hari meɗen naɓuno mo Konaakiri ka. O yii mo no mo ari. Allah, ça fait tellement plaisir, ya Allah. Fanke no nene. Fanke no, fanke no, fanke no. Oh, ça fait tellement plaisir, et puis petit en même temps. Saɗi Allah, saɗi Allah. Alhamdulillahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Fanke non, nene, fanke non. Fanke non, fanke. Kuto ko ɓe fanku non, ari, ari. Ina fanku non, ina fanku, fanku, fanku. Nene, fanke non, jooni fanke non. Koni, koni, koni Allah muuyiri fanke non men ari. Men ari, hannde men inno men adday mo ka. O yino mo ari. Njaaraama, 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 njaaraama. Miɗen salmina, miɗen yetto, miɗen lanndo si ɗon e jam. Eyi, ɗe wondi e nene e koto, ɗon anndi ko ne koto iwdi Conakry. En ari en yewti seeɗa, en addi koto, alhamdulillah, mais elle est tellement dans l'émotion que nene fanke. Ɓe duwike, ɓe duwike, ɓe duwike, ɓe duwike, ɓe duwike, fanke no, fanke no, ɓe duwike, ɓe duwike, ɓe duwike, fanke no, fanke no, fanke no, fanke no. On anndi non on duwaaka wullude haa feƴƴita ka? Fanke na, fanke ɓe jeeji, fanke. Merci à nos millions de partenaires. C'est une joie qui est immense, c'est que on yimɓe taw, ɓe yiiti boobo maɓɓe on, hiɓe welti, hiɓe fesude. Ko Allah tun waawi yoɓude julɓe Allah ɓen ko waɗa ɗo kon. Hiɗen salmina yimɓe fof. En anndintina e jamaa on kadi, e dimanche si Allah subhanahu wa taala noni faɓɓiti janngo, hara hiɗen wondi kadi ka meɗen seere ɗo ɗe, fii jonnutugol nene ndu suudu maɓɓe ɗo ɗe ka dariɗen ɗo ni, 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 ni ɗe. E waɗugol kadi mariage koto on. Ɗon anndi ɗe balɗe men yaaduno yimɓe mo ɓe to dingira e ka. Eh? On jaaraama kadi moɗon. Saɗi, saɗi fof nani. Voilà, mariage o si Allah jaɓi. E waɗay mo ala wonɗo arde ɗo nani. Si Allah jaɓi, nde ñande nani. On fanke ɗum ala on fesaali, wonaa yo on fesu. Piiji ɗin fof ko Allah subhanahu wa taala newni fof ko no yaata nani. On nani? Awa. Awa, awa. Awa, awa. Ah, sene ɗo, sene. Voilà, on est venu tard la nuit. Voilà, on est en train de voir comment rentrer dans la maison avec Néné Biro et avec Koto et leur montrer leur domicile. On va marquer là. Contente de voir son enfant, alhamdulillah rabbil alamina. Néné. Aw. Men ari, men addi Koto Baylo. Men holli on Koto Baylo nani. Jooni men aray janngo si Allah jaɓi. Tintiden annde ko honɗum kadi fewndi fii o muraadu ko imɓe nden ɗo e juma o si, ala si Allah jaɓi nani. Awa nani. Awa Allah jaaraama. Amiina. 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 Amiina, amiina, amiina. Amiina, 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 amiina. Barka neene, barka. Barka Allah. Rani, Allah jaaraama. Merci à nos millions de partenaires. C'était juste vous montrer l'arrivée de Koto Baylo et puis andinan kon to fewndide hiɗen jonni yimɓe ɓe si Allah jaɓi rendez-vous le dimanche, inchallah, le 17 août pour le mariage de Koto Baylo et puis l'inauguration de la maison de Nene Biro Mondial. Meɗen salmino, meɗen yetta, meɗen inna assalamu alaikum. Merci à tout un chacun. Bye.